Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Bueno, pa mi ta un privilegio hopi grandi di por contribui na prome lugar cu e trabou di Dios. E trabou di Dios ta pa nos por evangelisa y evangelisa ta nifica hiba conocemento pa hendenan, no solamente papia pero skibi y den e caso aki a traves di e audio book aki. Bueno, e buki aki a worde skibi a traves di experiencianan propio di mi bida en cuanto di tempo, tumamento di decision den tempo di Dios of for di tempo di Dios, tur esei tin e consecuencia. Anto den e buki aki mi ke trece diferente enfasis of invalshoeken nan ta bisa na Hulandes con pa sa kua ta e tempu di Dios, kon pa tuma e bon desishon, kon pa rekonosé e tempu di proseso, kon pa sa kua ta e tempu kaminda bo ta wòrdu ataká pa enemigu di hustisia i sa kiko bo tin ku hasi. Tambe den e buki aki ta spesialmente pa hendenan ku ta sinti nan tin ki frakasá, ku nan a keda pegá den tempu, lo bo haña hopi konosementu i kosnan ku bo pone den práktika pa asina bo por lòs for di loke tempu pasá a hasi den bo bida. Nos ta komprendé ku for di e buki aki lo ta un buki ku lo impaktá personanan. Konta nos un tiki kiko nos por spera den e buki aki ku ta un buki audio. Bueno, e buki aki e ta spesifikamente den forma di audio pasobra mi sa ku tin hopi hende ku no tin tempu pa lesa i nos ta hasié den formato di audio, dus bo por ponel ora bo bai trabou, hasiendo trabou na kas, bo por hink'é den bo radio, bo por skuch'el. E buki aki no ta un buki solamente di informashon, sino e ta un buki di akshon. Pues loke bo risibi den dje bo tin ku pone riba akshon i lo bo mira kambio mesora den bo bida. Dikon? Pasobra informashon ta enrikesé bo konosementu, pero kosnan ku ta hinka bo den akshon bo ta mira resultado mesora. Pues e énfasis dje buki aki ta pa bo tuma akshon. Skuch'el i tuma akshon mesora, pasobra nos ta biba den un tempu ku ta bai lié. Tur hende ta papia over di maneho di tempu, maneho di tempu. Kiko ta e tempu di Dios awor? I atraves di e buki aki tin kosnan ku bo ta pone den akshon i ku lo hiba bo bida den un aseleramentu enkuanto di e plan di Dios pa bo bida. Esunnan ku ta interesá tantu na e islanan Antia, Aruba, Boneiru, Kòrsou i nan kier kontakt, ki via Facebook, via telefon, kon nan por hasi pa kontakt òf unda nan por haña e buki? Ok, e buki aki momentaneamente nan por haña serka mi mes, nan por yama e telefonnan sinku 14 18 49 òf nan por wak riba Facebook tambe bou di Kenneth Liberia, nan por subi riba Facebook, tambe nan por kontaktá mi i manda mi nan informashonnan i mi lo sòri pa e buki por yega serka nan. Perfecto. Ke men esaki ta disponibel completamente ya caba riba e isla di Kòrsou? Sí, ya caba e ta disponibel. Mi ta kere for di djabièrnè lo bo proñele den algun kasnan di benta tambe di buki.